Au. Tšau, uus aasta. Koht on meil sama. Asukohtad juba teate, meie uus garaaž, headquarter on Urda T3 laagris. Täna siin enam nii palju ei kaja, kui oli varem. Täna siin enam nii palju ei kaja, kui seda küll eelmise aasta lõpus oli. Me oleme siin saanud vaikselt tegeleda sisustamisega, vaikselt sättinud kõik asjad üles. Ei ole veel 100% valmis, aga on täpselt nii valmis, et me saaks teha esimese tuuri meie uues garaažis. No hakkame minema kuskilt otsast. Tuled uksist sisse. Esimese asjana vaatab vastu sulle loomulikult meie väike pop-up merchi pood. Lähed edasi, leiad järgmised tekstiilinäidised, kõiki värvi, kõiki suuruseid, särke, pusasid, kotte. Neid saad tellida enda logoga või tuled kohale, vaatad, et tahaks Kevin sinu sükest seda Drifters Clubi disainiga särki, aga roosat, sest mulle meeldib roosa värv, siis ei ole ka probleemi. Lähme ülesse, teeme ära. Teisel pool väikene promostend, ei ole veel ka täielikult kõiki asju välja pannud. Ühesõnaga, siin ei ole veel kõik asjad päris väljas. Strömmi väljad loomulikult, Strömmil on veel seal pealaua selja taga, ilus tend. Täna panime ülesse, Strömmi mehed just saatsid. PC Racingu koilid, Wisefabi tooted, siia tuleb veel Turboworksi asju, üks terve ülemine riiul ja mõningad asjad veel, aga nendest jõuame rääkida siis, kui sinnani jõuame. Motul, meie määrdainete partner, Motuli tooteid saab meilt ka siit koha pealt, kui kellelgi on tõesti väga kiire, siis teate, kuhu tulla. Alati meil on võidusõidu asjadega vähemalt on varu ja ladu sees, et kui keegi on hädas, siis saame koos hakkama. Nii, ühesõnaga teine korrus. Lähme siit otse siia tööalasse ära, puhkeala ei huvita tavaliselt kedagi. Aga Karo, mul on mure. Ma unustasin enda puhtad riided täna koju, kuna tööd on nii palju, tulin tööriietega otse. Siis äkki saame, ma alt võtsin ühe selle näidise, äkki saame siia mingid logod peale teha, et ma saaks vähemalt puhta riidega täna koju minna. Vaba. Vaata, või kõik vajalikud asjad on olemas ja feldkaar, nimed, logod, no tore. Seljale suur ja rinnale väike. Jah, näiteks, sina teed seda paremini. All juba nägite, all olid toodete näidised. Siin üleval korrusel toimubki kogu see maagia, ehk siis print, trükk, press ja TTF-i, TTG-d. Igasugu variante saame teha. Lisaks nagu riietele on ka reklaam ja ärikingitused. Praegusel juhul saame veel toota väiksemas mahus, küll aga peaks siin lähinädalatel jõudma ka suure printerid, et siis kogu selliselt saaks ka 100 tükke korraga teha, mis lihtsustab oluliselt olukorda. Lähme garaaži. Ei lähe. Enne kui garaaži lähme, siis lähme korraks tagasi eelmisesse aastasse, kuna me oleme teile näitamata jätnud meie aastalõpu ürituse, mis toimus Cinnamon kinos. Tere Raido! Tere Risto! Kuidas off-season möödunud on? Off-season väga töökalt, kõik näevad vaeva ja üritavad tasa teha seda aega, mis me oleme kõik kulutanud ja valmistuda järgmiseks hooajaks, ega siin suurt muud ei toimugi off-seasonil. No kuidas off-season möödunud on, Pärdil? Tegusalt. On? Ja kõik see suvel tegemata töö on nüüd vaja tagant järgi teha. Ja on piisavalt, mida teha? On. Tööd on palju. Nii et mõnus. Aga ma hakkasin ka enda autot ehitama. Küll vähe teist malli. Off-road. No nii, teist aastat järjest oleme käed löönud aasta lõpuks Cinnamoniga, kus siis vaatame tagasi enda meeldejäävale aastale. Meil on kokku tulnud kõik toetajad, tiim, perekond, sõbrad, kõik meist, kes meid on aasta jooksul aidanud, kes meil on pöialt hoidnud. Kui sina tavaliselt Cinnamonis käid ainult kinos, siis tegelikult Cinnamonil on ka teisi võimalusi, nagu ka meie siin korraldame enda üritust, ehk siis sul on võimalik rentida välja saal või mitu, rentida välja niisugune mõnus ala, hubane ala, kus te saate kõik oma sünnipäeva, firmaürituse, mis iganes koos viibimise teha ja seda me ka siin teeme. Kuna meie jaoks videod on üks väga suur osa meie hooajast, meie tegemistest, siis just nimelt siin Cinnamonis meil on suur ekraan kinosaalis, me saame vaadata tagasi tervele hooajale, parimatele momentidele, arutada koos toetajate ja sõpradega, mis olid need kõige meeldejäävamad momendid ja samas vahepeal lihtsalt aja maha võtta,
pubases õhkkonnas, võtta head jooki, head sööki ja nautida parimat õhtut. Olen näinud seda meelt. Aga nüüd, kus kõigil kõhud täis, esimesed söögid, joogid söödud, joodud, siis on aeg liikuda saali ja seda me just teemegi. Selline on siis meie tänavune setup Cinnamonis. Taaskord panime välja diivanid, et meie tiimiliikmetel ja ka Kevinil oleks hästi mugav jutustamise ajal istuda. Nii et nüüd hakkame õhtuga pihta ja nautige! Nonii, Cinnamonis käidud. Oli jällegi väga meeldiv koosviibimine, mida me ikkagi iga aasta lõpp teeme. Kõik lähedasemad tuttavad ja toetajad on koos ja võtame selle aasta kokku. Nii et aitäh veel kord Cinnamoni perele ja loodetavasti kohtume veel tulevikus. Aga nüüd töökoda. Tuled töökotta sisse, loomulikult esimese asjana peab jääma hea mulje asjast. Ja mismoodi seda muljet paremini tekitada, kui Tufi lambiga, Tufi põrandaga ja meie enda drifti autoga ja loomulikult M50-ga. Ehk siis tegelikult selle ma just tunnike tagasi lõpetasime selle põranda ja lambi paneku siia. Et tegelikult kõik ei ole veel 100% valmis, küll aga kõik asjad on nii palju valmis, et saab juba toimetada, saab juba tööd teha ja päriselt neid ruumides ära kasutada. Et viimased pisiasjad, mis nagu veel on teha, aga see ei ole enam nii määrav. Ühesõnaga, tahaks veel aitäh öelda Strömmile ja Tufile, kellega koostöös siis jätkame ka uuel aastal ja nende poolt siis tuli meile korralik valgustus ja korralik põrand just siia driftika väiksesse show nurka, et siin on praegusel juhul seisab siin meie enda auto, küll aga see annab meile hea võimaluse teha ka mõnest ägedamast kliendiprojektist, kui me mõne auto lõpetame. On siuke ilus nurk, saab häid pilte teha, viisakas, kena. Ja siis tagantotsast läheb trepp üles, tegime siia vahekorruse, mingisugune 45 ruutu ladu ja kuna meil neid asju ladustada on oma jagu, siis kasutasime ruumi maksimaalselt ära, kuna laeajal ruumi oli ja siia oli plaanis teha nagunii erinevad toad ja see driftika väike koht, kus tal on hea olla. Siis refiriiulid, siia poole minu selja taha tuleb ka veel mõned refiriiulid juurde, sellega jõuame veel tegeleda, aga lihtsalt siuke mõnus, hea ja suur ala, mis sai sealt laeajalt ära kasutada. Siis järgmine on meil mootorituba, mootoriruum, mis on mõõtudelt täpselt siukene, ei ole palju üleliigset asja, aga samas mahub täpselt tegema kõike seda, mis meil siin mootorite jaoks vaja on. Ehk siis, et kui tõmbad omale puki keset tuba, siis saab seda kõike siin toimetada veel. Siin on ka samamoodi, et õhutrass on veel siia vedamata, et mujale juba jõudsime selle ära teha. Aga sellegi poolest puhtam ruum, seda ust hoiame kinni, kus siis käibki ainult mootori puhas töö. E8, ma ei tea, kuidas see siia rääks siis. Kui puhta tööruum on, siis on vaja ju ka mustema tööruumi, ehk siis metallitööruum, kus on meie kõik need metallivarud, metallimaterjalid, mis meil igasugu fabritseerimiseks vaja on, puurpingid, keevitused, relakad, kogu see mustem töö käib seal. Ja siis loomulikult põhiasjad on tõstukid, mis on vahepeal paika saanud. 2 posti tõstuk, 1 siinpool, mis on siis pikemateks projektideks. 2 posti tõstuk sealpool, kohe ukse pool on igapäevatööks. 4 posti tõstuk olemas, et saab ka kaubikuid raskemaid autosid teha. Asi, mida mul endal ei ole siiani olnud, sillastend, 3D sillastend. Parem pidi kogu aeg käima driftikaga, praktiliselt enne igat võistlust ju käisime või igat sõitu käisime silde regullimas. Nüüd ajame enda tõstuki peale ja saame enda majas sees kõik ära teha.
no vot, ühesõnaga meil on nüüd siin päris palju paremini need asjad organiseeritud, päris palju rohkem võimalusi. Praegu seisamegi selle põhitöötõstuki all, kus siis tegelikult käib ka igapäevane töö, mis varem igapäevaautosid me ei remontinud, hooldanud, teinud, siis täna on meil avatud ka remonditöökoda, kus me saame teostada tavaremonti, diagnostikatöid, keevitustöid, silla reguleerimist, nagu ma ütlesin, 3D pingiga, refitöid, refipingidega saame teha kuni 27 tolli rattaid, ehk seegi kliimamasinad on olemas nii uuemale kui vanemale gaasile, nii et täna vist saame juba kõike siin majas teha, et loodetavasti, kindlasti midagi on veel, mis tulevikus vajab soetamist, aga vähemalt on nüüd väga hea baas ja väga hea hoog, millega siis uuele 2026 aastale vastu minna. Ja egas midagi, leia meid kodulehelt ülesse, tule soeta merchi, teeme sulle riideid või tule remondi oma autot, igal juhul saame kõikide muredega loodetavasti aidata. Oba! Pusa on valmis. Oi, värki. Peagi täna enam külmetama, õues läkski jälle vähe jahedamaks. Nii et saame tõmmata endale uued riided selga, puhtad riided selga, tööriided läksid juba ära pesumasinasse. Nii et, oota, enne, kui me veel lõpetame, siis sõitu pole ammu olnud. Meil on küll aasta lõpuüritused olnud ja palju on tööd tehtud siin sellega, et me saaks päriselt tööd teha. Aga me käisime ju vahepeal jääreal sõitmas ka. Natukene ikkagi pidi kätt soojas hoidma, sest et nüüd, kus on töökoda avatud ja asjad käivad, siis tegelikult enam liiga palju aega selle jaoks ei jää, et juba valmistame ennast ette ka uueks hooajaks, Driftmastersi hooajaks ja vaatame, väikse tiiru tegime. No nii. No tere! Ilusat uut aastat, lumist, mõnusat talveilma oleme meie nautima tulnud Tapa jäärajale, kuna meil Eestis talvega on nagu ta on, et driftiautodega asfaldi peal liiga palju sõita ei saa, siis on meil selleks tehtud sellised mõnusad talveautod, millega siis praktiseerida erinevaid sõiduvõtteid kinnistel jääradadel. Ja täna oleme tulnud siia oma heade sõpradega natukene proovima. Talvel on hea, meil on üsna hea treffi talv, meil on päris hea pidamine siin raja peal ja saab päris hästi praktiseerida poolevahetusi, igasuguseid sukeldumisi, pidurdamisi, väljakiirendamisi. See kõik toimub aegluubis, võrreldes suvega loomulikult, aga sellegi poolest trenni mõttes ainukene sõiduaeg praktiliselt, mida meil siin talvel saada on lisaks simulaatorile, aga päris sõitu saame siin teha, et kui nüüd veel natukene külma tuleb, siis õnnestub äkki ka mõne veekogu peale saada ja piikidega sõita, eks piikidega on see pidamine oluliselt parem ja sarnasem siis suvele, aga nii kaua peame siin tavarehvidega jää peale harjutama, nii et lähme vaatame. Mis koosolekul räägite? Koosolek jah, väike briefing. Kui siin autosid on päris palju kokku tulnud juba, meil on mingi 2 tundi on rada avatud olnud ja siin oli niisugune autode hunnik juba kohal, seepärast kõik on õnneks aru saanud, et ei ole vaja tänaval kihutada, vaid saab ka seda õigetel radadel teha, mis on igati tervitatav. Siis pandi eraldi gruppi tagaveolised autod, nelikveolised autod, need UTV-d ja pagid, et kiirusi natuke jaotada ja oleks rajal rohkem ruumi, muud polegi.
no nii, sai lasta küll või? jah, sai. jah, täitsa lõbus ja. Tapa on alati lõbus, selles ei pea pettuma. Mis lõbusaks teeb siis? Ma arvan, need hüpped ja reliefid ja hea rada. Hoitakse korras. Kiiret osa vaata, aeglast osa, hüppeid, mida tegelikult nagu driftis väga palju pole, aga meile ikka meeldib. No laitses on. jah, umbes sarnase sihukese lennu saab. Siin natuke karmimad vist ikka. Lihtsalt seal laitses, no ma ei tea. Ma ikka lennad küll seal laitses. Nii, autode kiirused, millest sõltub, et olla kiire sellisel asjal siin? Hea treffi on vaja kõigepealt. Hea treffi on vaja, siis normaalset vedrukombot on vaja. Natuke pead teadma, mida jooksudega ka teha, siis tegelikult isegi talvel see määrab. Ja kõige rohkem on vaja seda, et sa oskaks hästi sõita ka. See väike asi ka või?